Voikhatnak na chim ah khan kan si-et hna nih a kan thihtak ti kha na van ti tikah khan kan si-et nih a kan thihtak kha cu kanmah ramleng lei zong kha kan rak celh cio lo tikhan kan rak tuar taktak cio le kha dirhmun kan dir tikah khan kan ralkap tete hna zong kha zeimawzat cu thachiatnak cu an nei lai ti kha kan hei ruah pah i kha kongkau te zongah tuzan ah CS kong CS nih a kan thihnak kongkau he khan thaw i chuah pah in chim na duhmi te zong kha kan chim piak pah ti zong kha pakhatnak ah van siseh law cun Timit kha Timit tiang kha Hakhan Timit tiang kha a kan lak ṭhan ralhrang hna nih ti lei zong kha kan van theih tikah kha kha a poi tukmi si maw kan ti la maw khi kha ka tiang a kan lak ah khan mipi nih kan lungthin ah zei bantuk lungput kha kan neih a hau. Cucun hlei hna an hrawh timi pawl zong kha nang kha krong mi na si tikah khan hlei an hrawhmi hna kha fawibai ah remh khawh ding si lo maw hei ti bantuk zong kha nangmah nih chim awk ṭha vialte kha kan chim piak pah law. Cucun Kiamtlang tiang rak lak lio hrawnghrang ah khan SAC nih khan vanlawng in Rungtlang ah thazaang an i chap hei ti bantuk phungphai kha thawngpang hna hong len pah tikah khan kha kha minung zeizat setset hlah an i chap hei ti bantuk khan nanmah nih nan theih khawhmi hna um maw ti zong kha pathumnak bantukin van siseh law cucun a voi thumnak ah nangmah nih chim na duhmi van peh chih law law cun a donghnak biacah zong kha va kan neih piak pah chih la tikhan nangmah caan hmang dingin upatnak he kan sawm. Run chikkhat na van hal lio ka van tenh ta GS kha te tuan deuh na bia hram ah khan vai ralbawi pahnih a thimi kong kha na van chim le ka van i lunghmuih tuk le khakha ṭaihmu pahnih kha pakhat kha cu a nung maw nan tlaih maw pakhat kha cu Hakha a thi ti kha na van chim ning thawngpang kha theih a si ko. Hihi hi hi ṭaihmu an um ti lo hun te ralkap hi ṭaihmu a thar an chap maw thawngpang nan thei maw ti kha van hal chap ta ka van duh ngai. Si biahalnak ṭha ngai si la mah kha vial kha va kan let law cun nangmah nih khan a ṭha na ti ning in donghnak bantukin va kan hman piak ko law. Siseh, tampi lawmhnak ka ngei. Hika zawn ah kan sayapa nih khan tampi Pathian rian siseh, cucu thazaang chuah a herhnak kong tampi a kan chimh i kan mipi zong tampi kan van i fiang deuh lai dah tiah zumhnak ka ngei. I kan i lawm taktak. Le a donghnak lei zong a si cang tikah caan zong a sauh caah khan nan biahalnak cungin siseh leh pah in khan donghnak kha ka van chim lai i si vei ah raltuk ahcun zeitik ah dah kan thih lai ti hi kan i fiang kho lo nain vai herh si ahcun nunnak zong kan pek lai ti kha biakamnak ngeih cio ka si i I Sidep Thantlang hi kum li cuk tluk chung ral kan dohnak ah hin khi zei kan ti lai khi i uan zong si lem lo nain a sining te ka si ko i tutan ah i kan pawng ah a um ti lo i nunnak a kan liam tak cangmi kan si a thi. Thantlang lak hi a duh bakmi si. I Thantlang lak hi rak duh taktak. I culawng si lo in CNF CNA kan pale zong nih an i bochan i pehtlaih dan a thiam, biachim a thiam. Cun hriamtlai phu dangdang CB chungtel si hna seh a dangdang he zong hin ralkap pehtlaihnak ah hin communication ṭha te a ser pengmi hi si. Le i Thantlang kan lak lai i Thantlang kan lak khawh in i a si khawh chung in tiah anmah khi CS kan ti lai cu ralkap lei hruaitu le hruaitu cio hi an i pehtlaih. Hakha zong na kan lakpi lai aw tiah Hakha si a the zong khin vai bia khan hei ruah tawn bia si kan phai tawn. I si e Thantlang kan lak khawh cun kan nih Thantlang cu kan van i vai kan van i fon dih lai cu teh ti khin thazaang zong kan hei i pe cio. I na nain kanmah sin zong khan tampi khi hei kan chimh. Drone in siseh, ke ralkap in siseh, si kho chung in Thantlang kan lak khawh si siah cun hmun dangdang ah khi miu dang ah kan kal a hau lai ti kha hei kan ti lengmang mi ka si. I cu lila zong ah cun a si khawh chung in cucu si khawh chung te kan i zuam lai ti kha thazaang zong kan hei pek pengmi ka si i na nain Thantlang laknak a voilinak tilim operation 4 atu ni za le ni 60 lengkai a kalmi chungah hin ni 92 tluk tiang lawng a kan kalpi khawh i khatikhan nunnak a kan liam tak i a phone chung le a diary zoh ah hin Thantlang lak khawhnak ding kong lawngte biuha lawngte khi khi kan hmuh i a nunnak a liam hnu i kan zoh i vei ah hin lung khi a hno taktak a fak taktak celh ding khi si lo. khi dirhmun khin kan um. I kam khat talei ah i kan ralkap bawizik nih a kan liam tak tikah hin kanmah zong cu chikkhat cu kan ngaih cu a chia. Nanain kan ngaih a chia ti i hriam thlak ah khan cun teinak cu kan hmu fom lai lo cu teh. Cucaah cun kanmah kan naule lila zong kha kan hawile lila zong thazaang kan i pe hna i khati khan si khawh chung in pehzulh a hau ko ti kha thazaang kan i peknak kha si i amah kan si a hrimhrim hi atu ah i Hakha Thantlang karlak tengh vialte motor vialte khangh lio kha siseh cun Rih sakhan laknak Tonzang ti bantuk Rizua hei ti bantuk Lailianpi ti bantuk pawl Chin ramkulh chung sakhan laknak ah hin si khawh chung ai tel pengmi khi si. Amah kuṭai bak hin ai tel peng. Kan naule sinah hin Sidep Thantlang dirhmun in kalnak a kalpi zungzal hna. I atutan Hakha le Thantlang karlak zero operation zong hi um selaw amah pumpak bak kal rih lai. Cucu i zei kan ti lai i ralbawi pakhat a sinak dirhmun in ralṭha tein kalpi ngamtu kan ralbawi pakhat a si i kan hlam ngaingai. Nanain Pathian nih a kan dawt i a kan zaangfah i kan naule zong amah zong a phu kan hlam lai, teinak zong kan hmuh hrimhrim lai ti kha kan i hnemhnak cu a si. I khakha a si i tutan ah i zei si ti si an thil phunkhat te ummi cu Hakha Thantlang karlak kah tikah sakhan lak tikah hin hliamkhuai zeimawzat zong cu kan um tikah hliamkhuai mi hmurka in zei si ti si ahcun an chimmi hi an lungfak bak. An i hliamkhuai ah hin an i hliammi khan thinhung. Cu an lungfahmi zei si ti sin keimah pumpak bak ka ke in sakhan chung tiang ka lakpi hna lomi cu kai cinat bak lo ti khan bia si. Hliam e cutin e khatin e ti kha si lo. Keimah bak nih ka luh ka kalpi khawh hna lo keimah pumpak bak sakhan laknak ah kai tel khawh lo i hliam ka tuar hi cu a poi tuk ti kha an hmurka bak cu si. Le chim duhmi cu zeitluk in dah kan lung a ṭhawn, zeitluk in dah moral support pumpak cio in kan ngah, kan lung a zor lo timi khi hi zei kan ti lai khi hmurka khin a langmi khi si. Le cucu a si i le nan biahalnak ah khan pahnih te ah khan kiamtlang lei an lak i vai an van ralkap zong nih an van kan chuh ṭhan tikah ralkap thazaang zong an chap hei ti bantuk pawl khan an van ti tikah khan si. Mah kiamtlang kan van lak lio ah khan i hnittung lung ṭeih hnu nih hin khika Hakha CDF siseh CNA siseh kan mi CC ralkap nih khan van nawr i van lak kha si tikah kha lio ah khan minung 30 lengkai kha um kan si i i kahnak bak khan ṭeih hnu ka thi i kahnak bak ah khan ṭeih hnu ka thi i minung 19 tluk kha an nung khan tlaih khan si. Le tikah i mah lio ah khan i zei kan ti lai zirong thla ap hna ti zong kha ruahnak cu um ngaingai na um um ngai nain an lu ban deuh kha an nunnak a liam tikah khan tanglei auh che kha si kha khan an apnak kha rak si. Le ralkap thazaang zong zeimawzat a chap minung za hrawnghrang Hakha a chap ralkap ṭhan a chiah hna ti kha cu thawngpang cu kan theih. Le na nain khi bantuk a chapmi kha cu tuan ka chim chan khan ṭih tuk ding ka si lem lo ti khin hi kanmah nih khin cu kan hei ruahmi kha si. Cucu zei si ti si ahcun i hnittung lung ṭaihzin te hna hi Chin ramkulh chungah an umnak hmunhma si lo. Taktak cu nakah lei khi si an battle ground he an umnak hmunhma hi. Nakah lei ah khin hmunhma khuarmi an si. Ika lei hin cun tha kha Thantlang lei hnitchoh ku ti bantuk pawl le hnitchoh choh ti bantuk pawl deuh hi an umnak ding khi si. Le nana in khati kan hnittung lung hna kha a van chiahmi a ruang cu khati khan tasak takchia a rawk tuk caah khati khan i cawh hrup khan an umnak kha si. I minung zakhat hrawng a chapmi zong ah khan palik he piu thi he cawh hrup khan an um ko lai. Mah kha kha si. Le kha si tikah i krawnghrang minung a van chap komi cungah khan ṭih tuk ding khin um lo ti khi kan ruah bak khi a hau. Ṭaihhin an tling hna lo cu. Aw, ṭaihhin a tling lomi i cawh hrup i ummi ralkap cu a ngah lo. I ralkap ṭhan si lo. Atu kan chim na chan khan thusit biatak te van defensive tuahnak ding zongah khin zenh tuk ding khin si lem lo. I cucu zei kan ti le rana in ral cu khi zei kan ti le a ṭhin te ding cu si lo i khakha an i chap tuk ruang zong ah siseh kan lung a rawk tuk ding si lo. Cucun hit choh choh ṭayin hmu a thi kan timi zong kha point tari ah khin minung 50 tlop piu so ṭhi he hruaitu hna ka si i point tari a tlak ruangah khan kan lak ruangah khan hit choh choh an auh lai tiah khin kan ruat. Lakha tikah motor in a rak ra i mahka le khan ambush in rak kah kha si i makha ambush kah khan hliam tuar i sizung ah ai thlop i sizung khan a thi ti kha thawngpang kan theih mi kha si. Le amah zong kha battle ground bak ah point 3 bak ah umpitu hna ṭein hmu hni choh choh ṭein hmu si ti kha kan theih mi kha si. Le anmah chungah hin ṭein hmu hi minung hi zeimawzat zong cun um ko i makha a sa thu zong kha an i chia ko lai i khakha an thi ko zongah anmah an rian chongtu kha cu an um ko lai ti khi cu khi khi hei ruah khawhmi cu si. Le a thlen zong cu na thleng ko lai. Cucun i timi tiang an kan lakmi cungah khin lungretheih tuk ding cu si lem lo. Le kiamtlang le vai keivang zuan timi ai neih te khi si. Keivang zuan cu timit in Hakha lei kap bo te bak khi si ko. Lama kha am lio khan kanmah lei ah timit ah hmunhma khuar khi si ko. Inn zong an sa an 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 vai an inn saknak thawng thobul thawng hman he kan hawi le an umnak khan ai thei. Cutluk cun an i neih khan um khi si ko. Le cung le tang deuh khi si caah khan na nain zei kan ti lai khikhi khi an um ruangah khin ṭihnak thinlung kan nei maw ti an nei nei nai sai hlah ka khan ṭhut to kho si ve ko an cawlcangh ning zong hmuh kho si te khan tlonleng ka si ko na nain a him deuh lo caah tiah chikkhat te van van toih mi ka si i mah kha cu viewha suaitu nih an suai lai i kha cu herh ning khin cawlcangh a herh si le herh ning khin cawlcangh thiam ding khi si ko na nain kha rong khan lungrawk tuk ding si lo ti mithlei zong fak taktak khan hrawk ka si ko. Motor zong hrawn khawh ding ka si lo. Khate khan fak taktak khan hrawk ka si. Le chim duhmi cu khi tiang i timi tiang an van honmi khi cu a fiang ko mi cu Hakha Hakha an ven tuk nak khan si ko. Hakha an ven tuk nak khan Hakha an kilhkamh tuk nak khan vai zei kan ti lai khi tiang khin anmah khi thazaang khi hmunhma khi an van i chehmi khi si. Khi cu a langmi khi si. Le kha ruang khan kan mipi zong si usih kan lungrawk hlah seh, cun kan tha zong chia tuk hlah seh. Vai kanmah CC ralkap kan si zongah cucu makhan nih khan kan thinlung a kan vaivuanh hrimhrim lo ti kha van in leh khawh tawk si seh law donghnak ah pakhat te chim ka duhmi cu zei khi si ti si ahcun kum li chung ral kan do cang i hi ral kan dohnak ah kum khat hnu kum khat in khi zei kan ti lai khi ral doh ning khi tampi khi ai thleng ko i a cu hlan ah cun sakhan pakhat kan doh i kan kah i drone in he tiah kan thlak drone in kan thlak i krong ah kan lut i khati khan zei kan ti lai ke ralkap le drone khi bawmh ka si na nain khanak in vai a sit min deuh mi tu ahcun sniper zong siseh a dangdang zong siseh tiin maka kha i bawmh khawh ka si cang. Khati khan mah le dirhmun in hmunhma laknak in siseh khati khan hi zei kan ti lai i kah cuahmah ah hin ralkap dirhmun kan hmuh thluahmah ka si. Awtu tlang kan kah lio le bang cu zei si ti si ahcun an let na ci hi dawh ve kingpung chung an kah cu aw let na ci kingpung chung i van kah cu ti drong bom hna van thlak kha tikah zeitin dah an cawlcang pazat thlan um ti tiang khin i theih theih khawh khi a si. Hi tluk tiang khin raltuknak viewha strategy khin mu CC ralkap hi khi zei kan ti lai ṭhawn thluahmah khi a si. Le kingpung chung bak hna i let na ci kah khi cu vai an ral thia taktak khi khi a fiang caw le kha dirhmun khan a kal. Le cucaah cun a biapi mi tu cu zei si hmanh ah ka duh keimah pumpak nih ka duh bik mi cu CC Chinland Government Chinland Council ralkap Chinland asuya ṭap phoih min in ral kan do. Le tikah CDF Hakha CDF Thantlang lawng in ral kan tei lai maw kan tei lai lo. CDF Thantlang lawng zong nih Thantlang kan la kho hlei lai lo. CDF Hakha lawng zong nih Hakha an la kho hlei lai lo. CNDF lawng zong nih Falam an la kho hlei fawn lai lo. Chim duhmi cu i fonh in i zei kan ti lai CNA lawng zong nih ei harh lai. Kha ka si. Kha tikah ral kan do hna i kan kal hna i zei bantuk team a si si zongah drone and mine team si zongah sniper team an si zongah ke ralkap an si zongah siseh a biapi mi lawng te a si tikah credit kan i cuh tuk ah hin cun a poi tuk lai ti khi ka ruat. I credit zei bantuk i teinak kan va hmu zong ah siseh cu bantuk CDF Thantlang cu e CNA cu e CDF Hakha cu e Zothei Lautu cu e ti i he ti i pakhat chiatnak chim pakhat ṭhatnak chim i credit kan i cuh tuk ah khan cun kan phuih si zong i a ṭhawn ning cu kan hlawng kho lai lo. Chim duhmi cu credit i cuh ruang ah ral kan do lo. Ral tei duh ruangah ralhrang tei duh ruangah ral kan do. I credit a hmu ding tu cu CC min lawng siseh, CC ralkap, Chinland Council ralkap lawng credit hmu seh. Tahchunhnak CDF Thantlang si khawh chung tu chun ni tiang Hakha Thantlang karlak raldohnak ah kahnak ah sakhan pahra tluk laknak ah drone team hmun hnih ah command tlaitu nih chiah hna. Hmun hnih bak in kan drone team nih an cheih. Dong lo in chun chun zan zan ve lo lo in kan drone tho lo hi hmanh he chun chun zan zan mu zan hmanh it lo in cu tluk cun i zuam cio ka si. Na nain mah drone team zong zei si tin CC ralkap ti ding ka si ko. CDF Hakha an ṭhawng deuh, CDF Thantlang an ṭhawng deuh, CNA an ṭhawng deuh, an nih cu zeihmanh an si lo ti i phu khat lawng ṭhawnnak langhter duh i credit lak kha kan Chin miphun sersiamnak ding ah siseh, kan Chin miphun ralkap ṭhawnnak ding ah siseh, kep a rawk taktak mi si ti khin kei cu pumpak ka hmuh ning ka si. Cucaah cun aho kan si hmanh ah phu khat nih credit ngan ngai a hmuh ding lawng khi i ruah ding khi si lo. I hi can can i ral kan dohnak ah kan kal cang i CNA zong an ba si te Chinland Council ralkap vialte kan ba dih kan ba dih ko. Nana in i zei kan ti lai si te Thantlang zong inntek kan sinak dirhmun kan ba ko. Nana in khakha si te Thantlang cu tin kan si e ti i credit i lak kha zeitik hmanh ah i hruaitu dirhmun in kan duhmi le kan chimmi le kan i ruahmi khi um bal lo. A biapi.